Dirêjiya 2023 17,400 seredanê tîmêt me hatine kirin bo hemî navendêt bazirganî, senterê parêzgayê û dewrûberê parêzga Duhokê. Der encamê va seredane de 56 cih hatine dayêxistin. Dayêxistin jî li sê roja heta ku 10 roja desthilata me de bûwe cihêt hatine dayêxistin. Ew cihêt hatine se sizadan der encamê van serdanê bû hatine kirin 559 cihêt bazirganî yê hatine sizadan. Ew kemiyatê çendatiya wa kel û pelêş layê tîmêt me ve hatiye desteserkirin parêzgeha Duhokê. Noto ek tan û 400 kîlogramê mewadê cûrawcûr ku herş cips û munezefat û kalayê bînasazî heman dem da pêwîstiyê zaroa jî nava evan kemiyatê desteserkirî da hene.